phainai, kebo khorok thangna bagwi kok khaisa. Wngwi man, chini dophano chwng bwtwi mwthang man, thinangno chwng bwtwi twlangwi man. Kwbangma jagao party o join wngmani chwng nugo. Aphuru tamo bagwi hwnkhe chwng tini tamo jora ma nugwi hwnkhe chwng tini kwbangma borok rok twi thangma mane tamo mani dukan pat bo kaham wngnai, tola tola phano bo kaham wngnai. Hwnkhe thana hwnwi bo chini borok rokni bo osubida chaya lama o thanai tonglaio. O bo hai tamo bai takhuk rok bukhuk rok hwnkhe chwng tini chini ha sekjagwi tongo aste aste. Chini EM sir, bono belai belai khe hambai. Tei chini oro tini aswkno chini Bogorbilni jara chairman bono bo, bono man, naising ma khe belai kwbangma borok rok tongo tabuk, tabuk bono DP, DP ni hinwi kwbangma. Manakthung, chwng bebak choba bai chwng mwthangjak. Aboni bagwi chini o Bogorbil amchaio chini Munda takhuksa wngthung, Santal wngthung, Jora wngthung, Goala wngthung, Debbarma wngthung, chwng joto thansa. Chwng joto thansa. Tabo ang muchungo chini amchaio tini phatar hasteo no tini Munda bosongni borok doctor wngwi, engineer wngwi, professor wngmano hwnkhe, tangwi chini Ramchandragarh amchaio chini Bogorbilni khe doctor, engineer wngmai wngnai ba chini Munda bosongni, Santal bosongni. Aboni bagwi chwng thansa tongkha khe chwng joto chwng samung success khlai mano. Agi hingkhe ang bar bar o kok sao. Thanai jorao election campaign ang salangmani tongo chini o para saklai drobo. Chwngno agi thokaio, tamo khe thokai hingkhe election gana phaikhe no chini Munda takhuk tei bukhuk hingkhe tok bukur chuksa jora adia, sa. Haikhe ni chwng thokai vote nao, kintu aboya chini bobisot. Chini bobisot hingkhe chini bwsarokno English medium poriwi doctor, engineer, professor swnamnani, borokno chwng kaham kaham job rwnani, obo chini naharmung wngnani nangnai. Aboni bagwi tini o jorao chini Bubagra netrite chwng Tipra Motha achaimani yagulo norokni ashirbad bai, Bubagrani ashirbad bai chwng oro Tipra Motha ni wngwi chwng MDC bo mankha, chwng MLA bo mankha. Tai chini main uddesho tamo? Chwng chini permanent solution manani nangnai. Permanent solution khe tamo hwnkhe Greater Tipraland. Chwng to, chwng jekunu dabi dawa simino chwng manwi thangna hwnkhe, chwng kubuni party bo khaima khamu, BJP bo khaima khamu, Congress khaima khamu, CPM khaima khamu, phiyaba chwng tangwi Tipra Motha wngna achaina. Je party chini o hani bubagra bai songchajak, je party o hani bwsarokni bagwi uansukjak, o party no chwng logi riwi bwskango chwng abonani nangnai. Aboni bagwi thanai jorao chini khoroksa phano MLA kwrwi, phiyaba tini chini bubagrani ashirbad bai, chini joto lukurokni chaitumung bai chwng 13 ta MLA mankha. 13 ta MLA no bwrwi 13 lakh ni soman, abo norok joto proman nukho na, thanai assembly o chini MLA rok chini bai khorang tisa mano. Tei age khoroksa phano MDC kwrwi, norok MDC swnamwi ADC sarkar swnamkha, abo bebak norokni kolomtwi, chini joto lukurokni kolomtwi, tei chini bubagrani ashirbad tong a jagao. Aboni bagwi tini kwbangma lukurokno chwng chubana muchung phano, jora jora chwng chubai maya tangkhe ADC o tabuk phan kwrwi, ADC pura bukcha. Phiyaba chwng agi kisa maya tongkha chini joto lukurokno chwng apode bipode kulum kwsawi chwng bono chubalai tongo. Haino hai chwng tini chini amchaini chwng uansuk nangnai, chini bubagra chini bagwi tongo, chini bubagrani ashirbad bai chwng salsa mukti mannai. Tei tabukno chwng ang oro phaina swkang bubagra meeting ni aro nongkhorwi ang direct oro live phaio. Tei bubagra chini bai kaham news twi tongo. Bubagra chini bai kaham uansugwi, bubagra chini bai choba khlai tongo. Bo tini bini nogo bo thangna jora kwrwi, chanani jora kwrwi, thunani jora kwrwi, omo hai khe chini bagwi choba khlai tongo. Kwbangma borok bubagra majra bero, o bo rang bai paijak, rang bai paijak, rang bai paijak khe election swkang paijak hwn ble. Rang bai paijak khe chwng election swkang paijak sorkar thang tong hwn ble. Chwng tini sorkar thai tangwi bai choba khlai tongba. Bubagra chini bagwi kubui choba khlai tongo, bubagra chini bagwi khorang tisai tongo. O jorao chwng orai porai wngwi joto Tiprasa chwng thansa wngwi bubagra logi tongnai simi se. O jorao kwbangma baksa baksa borok BJP thangwi join khlai laio, baksa baksa borok kubuni party thangwi join khlai laio. Kok hai se, party kotor ya, dopha se kotor na nangnai. Chini bubagrani ashirbad bai, chini bubagrani chaitumung bai, chwng salsa o hao chini manthai sokthai bebak chwng phirogwi manani nangnai. Aboni bagwi tini o jorao Rinai chang rina kok achuk. Achuk. Aboni bagwi tini o jorao tini chwng oro uansuk laikha, chini Bogobila amchaio bo chwng chini lukurok bai kok salai. salai nango, chini amchaio chwng bono chini lukurokni dukhu durdosani je birmani kok chwng khna nango, chini leaders no ang obono koinai, chini chairman, vice chairman, chini amchai joto leaders no, norok kami kami thangwi luku bai kok salai di, norok borok sanmano rimaya phano, at least khnawi borokno help khainani norok chesta khlai di, tangkhe aboni bagwi chwng leaders nango. Ani bagwi tini chini o amchaio thanai jorao chini vice chairman Amal Munda samani bisingtwi ang norokni bagwi chini youth rokni bagwi jersey tubujak tongo chini football thwngnai rokni bagwi. Chini Samal Munda saka chini Munda youth rokno football mwthangna bagwi jersey nango sir. Ang logi logi no chini youth rokni bagwi ang jersey tubui phaikha. Tei thanai jorao Sitol Munda hinwi bongni kaisa kirton team. Borok ano kaisa request khlaima tongo, application rima tongo, borok kirton mani paina bagwi. Borokni bagwi bo ang cheque tubui phaikha. Hingkhe aboni bagwi tini o jorao norokno cheque rok mani rok bagwi chini lukurok bai chwng sob somoi chwng awareness tongna nangnai. Tangwi chwng chini amchaio chwng kwrak tongna nangnai. Ramchandra Ghat hingkhe omo hai jaga, je jagao sara Tripura ni borok kwbangma o jaga chini leader kaham kaham achaimani nugo. Amo haino chini amchaio kebo kunu dino chwng Bubagrano karwi kunu party khlaiya, Bubagrano chwng chini paithakni chini thong, chini paithakni lama, chini paithak langma. Obono chini bwkha tongnai nangnai. Chini Bubagra tongsa chini wana thai kwrwi. Chini Bubagrani tamo obab tongla? Bini rangni rini obab kwrwi, nokni obab kwrwi, bini chana nungni kanani kuno obab kwrwi. Yaba tini bo chini bagwi sacrifice khlai tongo. Aboni bagwi tini o jorao chwng joto thansa kok baksa kha baksa wngmani bisingtwi chwng tini o jagao chwng tini kwrak khe bwsa tongmani bisingtwi chwng salsa chini bubagra logi tongwi chwng salsa bwskango chwng chini manthai sokthai chwng phirogwi manai hinwi chwng bwskango naising tongo. Tini Delhi no hoite chini bubagra Delhi thangwi bo chini bai choba khlai tongo, Delhi thangwi chini bai kok sai tongo, tini almost chini bubagrano naharwi chwng bwskango chini choba ongkhorwi chini je manthai sokthai tongmani abo chwng bwsa mana thangwi tongo. Tini chwng meeting o hor phaikha. Aboni bagwi chwng teibo Delhi no pressure rinani bagwi dakti dakti chini manthai chwng tikhlaina bagwi bwskangni phainai 30 tarikh ba 29 tarikh o chwng immediately khwnani announce khlaijaknai, chwng kaisa sara Tripura bondh khainani bagwi chwng tiyar wngwi tongo. A sara Tripura bondh khainani chwng kwrak khe obono sanai, chwng Tipra Motha ya, chwng Tiprasa rok, chwng joto Tiprasa rok, hanang pinang khlai tongjaknai rok, khlaijak tongnai rok. Chwng chini manthai sekjak tongnai rok, chwng Bharat sorkarno chwng oboni message rwnaio, chwng thansa tongo, chini manthai no dakti dakti chwngno yapharwi ma rwnai. Aboni bai tini bubagra khorang ri tongo, o jorao chwng joto thansa khlaiwi bwskangni je chobao chwng kok baksa kha baksa yapharwi bai chwng ongkhorna nangnai. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk ani ma pasok, norokno ang request khlaina muchungo, chwng kebo bo CPM khaio, bo Congress khaio, bo BJP khaio, bo IPFT khaio, bulai toklai ni chwng o jora kwrwi. Chini jora khe chwng thansa wngna nangnai. Chini jora khe chwng kok baksa wngna nangnai. Chini jora khe chwng yapri baksa wngna nangnai. Aboni bisingtwi chwng bwskango chwng agwi chini manthai sokthai chwng manani nangnai. Aboni bagwi bono sejago, bono hamya sao, sawi le tamo manai ba? Bini ano hamya saka, ang tin dini phai bini bagwi hamya saka. A salaimang salaimang naslima se barinai. Halok si kaklainai, manwi le tamo tongma jagao, aro mungsa manani kwrwi. Tumung nwng hamjakma riwi hamjakma nahaka hinkhe, hamjakma riwi logi tikha hinkhe, thansa kok baksa kha baksa hinkhe, o bwthaino chwng sara jibon chwng chai thanai. Chwng tini party tongthok kwrwi thung, ang EM tongthok kwrwi thung, MLA tongthok kwrwi thung, kintu o dopha le permanent tongnai nangnai. Chini manthai le permanent wngna nangnai. Chwng de satok pitok tongmani, khlaijak tongmani chwng justice manna nangnai. Aboni bagwi tini o jorao chwng joto thansa khlai bwsa abo hwnkhe, bubagra logi tong choba khai hwnkhe, chini bwsa demand chwng manai no manai, aboni bagwi chwng joto kha thumwi tongnai. Chini bubagra bagwi suri tongnai, chini bubagra kaham tongthung, bini sori sak kaham tongthung, bini sak kaham tongmani bisingtwi chwng chini bwsa choba kwplaiwi chini manthai sokthai chwng dakti dakti manna nangnai. Ani bagwi tini o jora bisi borok kok sala, omoni abo tei kaisa ang Agartala o tei kaisa meeting tongo. Ani bagwi haino hai tini joto leaders no, no tini watwi jora mano tei kuthumwi, no tei kok baksa khlai tini kha baksa khlai tini oro aswk phaimani bagwi nono ang pai phlai hambai rwo. Tei bwswk jora o haino hai tini teibo kwrak khe choba khlai chini manthai sokthai chwng tini bai chwng joto thansa ma khlainai. Tini kwbang chwng deprive wng tongmani, chwng tini lama rina muchungo bwkha tongo, himaya. Tini kaisa school o chwng kaham teacher tubuna muchungo, kaisa school o chwng English medium swnamna chwng khlai maya, tamni bagwi chini o tini o power kwrwini bagwi. Tini kami kami guri kha khe, "Sir, ang tei kunu nangya, ano just bata kaisa se ridi," sao. A bata 2000 no chwng rimaya, bwkha yogo. Kami kami thangkha khe oro sano, bini bata mano boyos lai thangkha bini. Baksa baksa khoroknwi khoroktham boyosko rok ang tini kami berai nugwi, puila ang chini borok thangwi, o sajla jora phaina ang borok bata ri manani o phana sajla ani abo phaina nasi tongmani. Tini o bwrwi thangwi kya. Puila ang bwsa, ang chini phaima doro kami kuri kuri borok ano sarwmani. Ang uansuk tongo sajla o jora phaina ang borok o bata ya. Kintu tabuk ang yaphar bai ko. Tangkhe o power kwrwi, o power kwrwi bagwi no, chwng o power manani bagwi, chwng chini ha, chini bebak, chini rights chwng phirok manani nango. Ani bagwi tini choba khlai tongo chini bubagra, chini bagwi. Ani bagwi tini baksa baksa rok, sara ani bagwi o sorkar ni bagwi kaisa, sorkar ni bagwi kaisa nok, kaisa simi rijak. Tei borok kuno sanya, buihai gari pura sanya, buihai rang lakh lakh koti koti sanya, just maso 2000 bata sanja jao. Kintu obono chwng rimaya, bwkha yogo, tangwi, chini o power chini kwrwi bagwi. Ani bagwi tini o jora o, sajla o jora chini yak phai nini khalok mano chwng tini ang choba khlai ma tongnai. Kintu kokno tongo, nwng tini bo khabai, khna bo khabai, soni bo khabai, je maya sa maya sa choba khlai tong khe, o sajla chwng a jaga sogwi na sogwi. Abo chini bwkhao chwng swngwi ma tongo. Ang bagwi bui jeba chukling satung, bui jeba hamya satung, jeseba chwngno halok swkang tong, chwng kunu dino halok kakya, chwng Ramchandra borok omo wngnai, chwng kwrak tongo, chwng thansa tongo, chini hoite chwng buino phunuknani hwnkhe kaisa chini example ma rwnai. Tangkhe chwng bubagrano hamjago, bubagrano choba chwng thansa tongo, bubagrano logi chwng tongo, chwng Ramchandra borok tabuk kwrak tongo chwng bwsai. Ani bwsang jora bo hai kheno je maya sa maya sa, je demand maya sa maya sa, chwng bubagrano logi tongwi, chwng bubagrano logi choba khlai thangnai. Ani bwsang jora bo chwng sara Tripura bon khainai je announce khlai kha hwnkhe, a jagao chwng joto thansa khlai chwng ma thangnai. Ani bagwi bisi kol kok sala, rwswng ni sito, haino hai khoros khoros joto no hambai rwi, ani kok samani sito, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Greater Tripura ayuk lokthung. Hambai.